Oh no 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 no. Yeah. Oh no no. Eddie J on the beat. You want to make money, you no gree work yo. How you I'll want call you back later, okay? I'm going to somewhere now. And secondly, today I'm trying to celebrate my birthday and okay, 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 no problem. It's all right. It's all right. Let me talk to you later, please. I will call you. Bros, bros, oh, yeah. Bros, ah, bros, I greet you. Good afternoon, bros. Afternoon. I first reach your house. I no meet you for house. So now, as I just say you park car, and I say, man, just check. Okay, bros, I have no problem. I just dey comot for house. Bros, abeg, I get small problem. My wife dey hospital now. She dey sick and she need money. Abeg, bro. Bros, abeg. They say in like 200 euro. Abeg, if you borrow me like 200 euro, abeg, bros. Abeg. I no, I nothing do her, sha. And this thing serious. So, and without the money now, they no fit carry out the treatment, bros. Ah, no problem. Bros, just relax your mind. I will take care of that. Ah, thank you, Jesus. Ah, thank you, bros. Do, abeg, you try take care of her, eh? Okay, okay, bros. Don't worry. Money. Good afternoon. I greet you, bros. I greet you, bros. My guy, how far na? How you say? How far na, brother? Bros, na you I dey find o. As I dey pass, as I just see you, that's it, go make I come tell you this thing. How far, you never hear wetin dey happen? Wetin dey happen now? E get one man wey give you money that day for place like this. They say as the man just give you money, immediately the man reach house, the man just die. Ah, you never hear? They say when the man just give you money, immediately he give you money that day. As he just reach house, na that evening, that day so, na the man die. Me? Ah, which one be you? No be you be model wey dey Livorno? Chai! Money na accent o. You know you can be prosecuted for that. Sorry, my brother. I no know say na Bros! No, no, no vex. Bros! You want to build mansion, you no get work yo. How you want to build am?